Selamat sejahtera saya ucapkan kepada pensyarah mata pelajaran EDUP 3053 Teknologi untuk Pengajaran dan Pembelajaran. Saya ialah Freddy Adi Sabinus dan saya akan membentangkan hasil projek bagi tugasan 2, yaitu penghasilan projek, dan pensyarah bagi mata pelajaran EDUP 3053 ini ialah Puan Sufiana Putri Yusuf, dan saya ialah Freddy Adi Sabinus dengan no angka giliran yang tertera seperti berikut dari pengkhususan Bahasa Kadazan Dusun ambilan Jun 2020. Baik, kita lanjutkan kepada rancangan pengajaran. Dalam penghasilan projek ini, saya telah mengambil rujukan daripada buku teks Bahasa Kadazan Dusun tahun 3 di dalam unit 5, yaitu Tunion. Dan tajuk yang saya ambil dalam unit tersebut ialah Kaino Mambasa, yang bermaksud mari membaca. Dalam penghasilan projek ini juga, saya juga telah merujuk kepada DSKP Bahasa Kadazan Dusun tahun 3 bagi dalam standar kandungannya ialah kabalan membaca, yaitu kemahiran membaca. Standar pembelajarannya pula ialah Mogihum Komoyon Boros Maya Activity Popi Sudong Memilih, atau maksudnya mencari maksud atau arti perkataan mengikut melalui activity, dan saya tekankan memilih dalam projek yang telah saya hasilkan. Oke, tema gamifikasi Scratch. Projek yang telah saya hasilkan bertemakan video platform, di mana dia menumpukan kemampuan karakter utama yang saya cipta, kemampuannya melompat, melepasi halangan, dan diiringi dengan quiz. Kita dapat lihat akan ada beberapa quiz daripada 4 sprite yang berbeza. Baik, kita masuk kepada aplikasi Scratch tersebut. Ini merupakan aplikasi tersebut, dan ini adalah hasil projek yang telah disiapkan. Seperti yang kita lihat di sini, dalam projek yang saya telah hasilkan ini, saya telah menggunakan 17 sprite yang berbeza. Kita dapat lihat watak utama bagi tugasan ini, projek ini, yaitu saya namakan dia Maru. Dan Maru adalah karakter utama yang akan dimainkan dalam permainan ini, dan sprite-sprite yang lain pula akan menjadi sprite tambahan dalam permainan ini yang akan berinteraksi dengan watak utama, yaitu Maru. Oke, kita lihat di sini pada setiap sprite yang ada, saya telah masukkan coding dan coding yang berbeza, dan setiap sprite ini akan berfungsi dengan fungsi yang berbeza. Kita dapat lihat pada sprite yang pertama, ini adalah codingnya. Apabila kita mainkan permainan ini, berlaku perubahan backdrop ataupun latar belakang, kemudian pergerakan watak utama akan berlaku. Begitu juga dengan sprite seterusnya. Kita dapat lihat seperti ini, coding-coding yang berbeza. Oke, tanpa membuang masa, kita masuk kepada permainan tersebut.
saya besarkan layar utama. Baik, apabila kita memulakan permainan ini, kita perlulah menekan bendera hijau ini, green flag ini, supaya permainan dapat dimulakan. Sebelum itu, kita dapat lihat di sini terdapat dalam muka hadapan game ini terdapat tajuk, kemudian ada 3 butang yang berbeza. Baik. Tajuk game ini ialah Maru, yaitu saya ambil daripada singkatan daripada ayat yang tertera di bawahnya, yaitu Mamanau Idpuru. Jadi singkatan bagi Mamanau Idpuru saya masukkan menjadikan Maru, yaitu Maru ialah nama bagi watak utama permainan ini. Oke, saya tekan Go atau bendera hijau. Setelah menekan, musik akan terus berbunyi. Kemudian kita dapat lihat 3 butang yang berbeza. Yang pertama, butang Mimpuun yang bermaksud mula. Kemudian butang yang kedua ialah Kepoilaan yang bermaksud maklumat. Sebarang maklumat yang penghasilan proyek ini saya masukkan dalam butang Kepoilaan. Kemudian butang yang ketiga kita dapat lihat Laang Mamai, atau dalam bahasa Melayunya cara bermain. Oke, kita masuk dalam butang Kepoilaan dulu, dan klik. Oke, ini adalah apa yang terdapat dalam butang Kepoilaan atau maklumat. Dalam bahagian ini saya telah sertakan beberapa perkara untuk dimana kredit diberikan. Yang pertama ialah kepada ini nama saya sendiri, Fredian Sadinus, sebagai pencipta proyek ini. Kemudian music atau tuni saya ambil daripada pautan link YouTube yang saya sertakan di sini. Kemudian maklumat yang ketiga ialah bahasa atau language yang digunakan dalam permainan ini, dan saya utamakan Boros Kadazan Dusun atau bahasa Kadazan Dusun. Oke, kita kembali kepada laman utama. Seterusnya kita lihat Laang Mamain atau cara bermain. Saya sudah klik, dan dalam bahagian ini saya sudah masukkan ringkasan bagi permainan ini dan kemudian caranya bermain. Di sini ringkasannya ialah poin tutunan atau pengenalan. Maru Orhian makan do punti. Mimpanau isio Idpuru magihum do punti. Haro pipiro kantaban untuk maganu di punti. Upay isio. Yang bermaksud Maru, yaitu watak utama, sangat suka makan pisang. Dia akan berjalan di hutan untuk mencari pisang. Walau bagaimanapun, semasa mencari pisang akan ada halangan yang menanti. Jadi kita sebagai pemain diminta untuk membantu dia, membantu watak utama tersebut. Oke, di sini juga ada ringkasan juga atau pemberitahuan. Permainan dapat ditinggal manahak Kepoilaan kekomai membasak atau mengijak. Kiwa pipiro perbuatan kekomai ijaan in permainan. Dalam bahasa lainnya ialah permainan ini akan memberikan ilmu berkaitan dengan membaca dan mengejak. Kemudian terdapat beberapa soalan berkaitan dengan ejaan di dalam permainan ini. Oke, kita masuk pula pada Laang Mamain atau cara bermain. Di sini saya sertakan caranya sumimbul ataupun lompat. Kita hanya perlu menekan up arrow. Seterusnya Mamanau Moi Wanan atau berjalan ke arah kanan, kita tekan right arrow. Seterusnya Mamanau Moi Gibang atau berjalan ke arah kiri, kita tekan left arrow. Saya akan menekankan kepada para pelajar yang akan memainkan permainan ini supaya membaca dahulu
cara bermainnya sebelum memulakan permainan agar permainan dapat dijalankan dengan lancar. Kita kembali pada halaman utama. Baik, kita akan mulakan permainan dengan menekan butang Mimpun. Kopi sanangan. Yaku Imaru. Isai ngaranu. Seketika kita menekan butang Mimpun ataupun mula, Maru yaitu selaku watak utama akan muncul dan menyapa kita. Kemudian dia akan bertanya siapa nama kita pada pemain. Jadi saya tuliskan nama saya. Sanang piketunan. Kaino mga takopin panaw itpuro. Kaino. Maru akan membawa kita ke hutan. Wah, iti takaw na puro. Into, harap punti. Uhupay ako maganong gilo. Apabila kita di backdrop ini itu backdrop hutan, Maru telah melihat pisang yang berada di atas ini. Jadi kita perlulah membantunya untuk mendapatkan pisang tersebut. Walau bagaimanapun akan terdapat beberapa halangan sebelum kita dapat mengambil pisang itu, yaitu halangan yang pertama ini yang berada di sini, kemudian di sini, kemudian ini, dan yang akhir sekali adalah sang naga. Walau bagaimanapun halangan pertama kita boleh lewati atau kita tidak perlu berinteraksi jika kita mau. Namun kita tidak akan dapat sprite tambahan seperti kunci jika kita tidak melewati halangan pertama. Jadi kita akan membantu Maru. Di sini kita boleh bergerak ke kiri dan ke kanan, kemudian melompat. Oke, kita bergerak ke halangan pertama. Kopi sanangan. Manu kenapa kunci nga simbaro puguhatan. Onggo talundu. Apabila kita menyentuh sprite tersebut, dia akan memberikan sapaan dan memberikan soalan kepada kita. Di sini soalannya, dari manakah asal Anda? Jadi kita hanya tulis asal kita lah. Contohnya tulis Ranau. Oh, Pak, simbaro. Apabila kita sudah memberikan jawaban, Oke, seterusnya kumbalay kawan. sprite akan memberikan soalan Monggo berikut. tiso ijaan ikosudong. Soalan ini bermaksud manakah ejaan yang benar daripada 3 pilihan jawaban yang telah saya sediakan, yaitu ini dan ini. Jadi kita akan memberikan jawaban yang betul. Kunci kau. Nah, kunci. Apabila kita memberikan jawaban yang betul, sprite akan hilang dan membenarkan kita melaluinya dan mendapatkan kunci. Oke. Seperti yang kita dapat lihat, sprite tambahan seperti kunci, apple, roti, dan juga oranye ini akan diambil juga untuk tambahan markah bagi pelajar. Oke, kita beralih kepada halangan berikutnya. Kopi sanangan. Simbaro iti peguatanku. Di sini soalan ini tidak mempunyai audio karena saya menekankan supaya pelajar membaca soalan ini sendiri. Jadi di sini soalannya berbunyi seperti berikut. Yoku no nga winonsai mantad do kayu. Agayo otinanku. Haro onam tansi poin lating. Olumis patuniku. Isai oku. Yang bermaksud, saya diperbuat daripada kayu. Badan saya besar. Terdapat 6 tali besi yang dilekatkan pada saya, yang dipasang pada saya. Saya mempunyai bunyi yang cantik. Siapakah saya? Dan saya telah sertakan 3 pilihan jawaban. Dan
apabila pelajar menjawab jawaban yang betul. Atepot atarom tutok Fonsiko. Spread halangan akan hilang apabila kita memberikan jawaban yang betul. Kita boleh mengambil ini agak mencabar untuk para pemain, khususnya yang berbeda. Kopi Sanama. Nuno Kakamotunyon ketimpun mantan Pimato G. Baik, soalan yang diberikan ialah Nunu Kakamotunyon ketimpun mantan Pimato G, atau maksudnya ialah apakah alat musik yang ejaannya bermula daripada huruf G. Dan di sini juga saya sertakan tiga pilihan jawaban, yaitu pungkau, gandang, dan turali. Semua adalah alat musik tradisional pada zaman dusun. Jadi apabila kita menjawab jawaban yang salah, contohnya saya menjawab turali, jawaban yang salah. Okon, Balay Kawaku. Nuno Kakamotunyon ketimpun mantan Pimato G. Jawaban yang salah menyebabkan soalan tersebut berulang kembali. Jadi soalan akan sentiasa berulang jika jawabannya salah. Mari kita isi jawaban yang betul. Tepat sesimbar. Sok po pagkuhatanku. Hugot ikimora boros kerja dusun luponga. Kita telah menjawab jawaban dengan betul. Jadi soalan akan beralih kepada soalan berikutnya, yaitu apakah perkataan dalam bahasa Kadazan dusun yang mempunyai mora. Dan di sini juga saya sertakan tiga pilihan jawaban. Pelajar hanya perlu memilih jawaban tersebut dan kemudian mengejaknya, menepnya dan mengejak. Tentunya saya memberi jawaban yang betul. Tepat sesimbar. Dapat Seketika jawaban yang betul diberikan, Fred akan berterima kasih kepada kita dan kemudian menghilang. Jadi kita boleh melanjutkan pengembaraan. Sekarang kita boleh naik. Jangan lupa mengambil spread tambahan untuk mendapatkan markah tambahan. Jadi kita beralih kepada halangan yang terakhir, sang naga. Kopi Sanama. Manong punapad ipunti nga simbaro tolo pagbuhatan. Buko boros Kadazan dusun luponga. Baik, spread yang terakhir ini, spread naga ini adalah lebih istimewa karena apabila watak utama yaitu Maru menyentuh naga ini, seketika itu juga backdrop akan berubah. Jadi di sini juga soalan akan diberikan. Jadi kita hanya perlu menjawab. Jika kita menjawab soalan yang salah, kita menjawab dengan jawaban yang salah, Okon, Balan Kawaku. soalan akan berulang. Buko boros Kadazan dusun luponga. Jika kita menjawab jawaban yang betul, Tepat sesimbar. kita akan beralih Muatan kepada sumusunod. soalan berikutnya. Mulut boros Kadazan dusun luponga. Baik. Soalan menanyakan apakah perkataan mulut dalam bahasa Kadazan dusun. Jika kita menjawab dengan jawaban salah, Okon, Balan Kawaku. soalan berulang lagi. Mulut boros Kadazan dusun luponga. Jadi kita akan jawab jawaban yang betul. Tepat sesimbar. Pagbuhatan sumusunod. Ijaan ni Kasudong untuk tua luponga. Oke. Soalan yang terakhir adalah ejaan di Kosudong mentok tua lepenga. Namun maksudnya apakah ejaan yang betul bagi perkataan tua atau buah dalam bahasa Kadazan dusun? Jadi di sini saya sertakan tiga pilihan jawaban. Walau bagaimanapun, pelajar boleh mencari jawaban lain di buku ataupun kamus.
dan jawab jawaban yang betul. Tepat sesembarnya, kunci kau. Apabila jawaban yang diberikan adalah betul, naga akan menghilang dan backdrop kembali kepada backdrop hutan, di mana Maru boleh mengambil pisang karena halangan sudah diselesaikan. Jadi Maru berjalan mengambil pisang. Apabila Maru sudah memakan pisang, maka game pun tamat, permainan pun akan tamat. Dan di sini dapat penghargaan kepada pelajar atau siapa-siapa yang memainkan permainan ini sehingga tamat. Jadi demikian sahaja pembentangan bagi proyek yang telah saya hasilkan. Saya akan hentikan. Sekian, terima kasih.